Мендет күн тәхіргәчінір эфирті таңчын өдір стөйтті кілджақын чымдан атария. Регионат олғачы Бату Хасиков Әлісән президентін приемнур әрліғіс еуылсын ұлысла қарғывы. Агропромышлен комплекс дәлгір жақы ұчырар халмықты онтысы оник селена қазырты тұсқақы керкті. Бедін мана селәді царайдын жүркіт хәгіче көділдік ормы бүр жәнәведін. Социалин объекті стосық жәнәведін. Нек иімі әрліғі Октябрск района бәрін күйкіт күн Байыр Баваевасы Цахан Нур поселокты нәбділік на Боцахар бяха гермит тоска сурвар болва. Энджель селена потребительская кооперативин. Кодлячный тюля дырвин гер тоска шидвар авагдыв. Энюнетюля федеральный региона бярин хазна болын хазна беше мюнгын озлыктхмын. Хорминхын хөрін ғурдыкче жил объект мут эдлверті орхмын. Кедлджахы олысла хамдан икі царынг поселка ясрулхы кедлмыш басы зурал жанавидын. Иймы сурвар орунткин толғачты Надежда Шавалдаева босхысмын. Давджахы жил Октябрск района икі царынг поселкты Карл Марксин улинцар тротуар кектхмын. Карл Марксин болын закональны улинцар герл өгіктхмын. Энюнетюля селена ғазырин комплексын дельгілтті зурагин эварғыз озлықтықмын. Ен сұрур мұдығы би әврен бүрткөв. Федеральный хардварыла хамдан бедін халимгин цук әмтін бәді қазырты мана ғазырин улысын жерхлін чыныр ясырулхы видінгеже темдігілі. Селена Эделахуна министерств таңчын агропромышлен комплексин технически модернизацких ты дөңгі күргжене. Эндер өдір льготны лизингин, лизингин түрін мөңгі орылжы өкі субсидин, льготны кредитін зора күділжене геже региона Селена Эделахуна министерствін барин сергілті зәңгілжене. Икі бұрла приютна Яшалтан Гардавиковск райотты тәрі хуралғына кемді арвын бұуде хурады комбайн хулжы авыгдыв. Энцага техник бяхы селена машытты немір бөлже урхцыгы цаглань гару угағар хураджы авқты нөкіді болқымын. Энджелін экілцесі ауын таңчын селена күдләшнір, министерстін дөңгер, дөчін ғурвын трактор мұд, арвын буыде хурады комбайн, болын арвын тоталдан телескопическы болын фронтален атса ачтық техник болын еверен йодык тәрен машыт хулжы авбы. Халмыкты коммерческой беше организации мудын таңчын түрін форумда бы, энінде далын ғар олына сектор мудын элшінер орылцывы. Эн форум яқжы давсын тускар мана дарыни зұртысты келгіжіні. Халимгин коммерческой беше организации мудын форум еверек үлімшен 2 эртесі икілівы. Энінде ғол күслін, Халимгин ғол түрмін хағылығына төлі коммерческой беше организации мудын халымцы үлдірін ченір өділігін болжына. Яғдже чекі кевер әрліғі бетші орылжы өкхі, зәңгелхіна әвар қысла, йосына көсәкші орғын мұлла, әрілсә тоқтайжы субсидин марғанды орылцықы. Цуксыр ұрмытты орылцачыныр тодырға хәрі әвбі. Декет болғыла әрілғісті орылдық ән дүйт сәрігжі бағар болын салу сөлвігіт орылцачыныртты басы өкігдіп. Халмыкты форум регион бахчуты зурағар даубы. Энінде социалин халкин болын федерален сянгисын гардачныр орылцывы. Эні онцы болын туста керек үлбір болсегі орылцын улыс темдгілівы. Эндір өдір цук нарты деркәді НКО орын тікті болын олына социалин төр хақылықты дөңгі болдық организация мұд геже толығына. Эні чырар шын организация мұдын дергілтіді 2-12 тусақ жана. Чимда Наталья, Конана Алтана, Кашынбан Анатолий, Таңчын Өдір. Халимгин Эрдім Сургулин болын номин министрин дарукы Антон Натыров капитальный ясывыр давжақы Яшалтан района Маныческы школды одыбы. Эндер өдір тұзылғына күділімыш төксчуевна, эдіна хөйіні пол, терзмут, ора, коммуникация олығына күділімыш дауқымын. Школын капитальный ясывыр, школын системшін өлігіне зурағар даулық жына. Яшалтан Эрмон толғачы Алдар Лиджиевин тенгіл сәр тәвжақы ғол күтсіл цу күрімшігі сән кевәрі болын цаглан күтсәліғін болжана. Энджел школымыт ясылғына зорады хөрін дөрмін учрденсіз орна. Гардавиковинерта халмык икі сургулды Маефин Хойрминыхын хөрін ғурывын Москван тавдыкчы экономикин академическы форумин региона талвынгды әрәсен су экономическы общественный дөңгер социальный экономическы дәлгілтін эварғыз болын иркче нәрәділікті төгірік шерядаубы. Дақцылғынды икі сургулын бақшыныр, ойытныр, йосына ғардварин, номин болын Эрдім сургулын элчныр орылцывы. Дәкет боқыла төгірік шерян йоуты, бачым түрмедар, еврят олварарын орылцачыныр хубалцывы. Халмық таңчын финансин министрин даруқы Маргарита Аджавин келсер,
Халмык танкчин финансин министрин даруке Маргарита Аджаевен келсер, халмык икі сургулин ойтныр грантов мархасавчы финансин медрилігі олын халхар делгүрджені. Танкчин иртимчин көрінген болын эргінткі харлығына министерсін күлләшінір, Городовиковинерді халмык икі сургулин ойтныр, элсті ғолын эргер хокбок хурайджы суботник дауылвы. Халимгин правительствен ахлайчын даруке Дмитрий Трапезниковин келсер, акц олна 10-гегі, олын эргегі бузырылджақы 4-ті күркін төләкегідіп. Хен сәрін арвын тавнасы авын, мөчін сәрін арвын тавын күртіл, жел болғын цүкер әсәхәр иртімжі харылғына шынымға ұрылсашыныр, хок боғасы бичкін ғолмудығы, нормудығы болын бодгудығы цевріліне. Үм, суботник үстін районды давсымын ұрылсашыныр, ижел ғолын эргі цевірілісімін. Элстеді славян улсын бичмирин болын сойлын өдір тендлігдіп. Жел болғын хүн сәрін хүрін дөрвінілі, цүк славян орын түкітті хуучын славян шачына келі бүрдәсін әрін кирил болын мифодин өдір тендлігдіне. Ені 13-та өдірлі Дейлврин паркты таңчын үйдәтін коллективісін концерт болва. Энджел концерт төрскін педагогикін бірдәхәтші Константин Ушинскин хойр зун джелін өнді болын алдыр көкчімчі болын пианист Сергей Рахманиновин зун тәвін джелін өнді нәрәдігдіп. Концерты таңчын орыс драмин болын шоғына адына коллектив Цибековин әртті государсын хор Хальмык епархин Казанска федералин чөнджин фаскресін школын хор орылсывы. Күн тәхәлхәчіні ремізден ксесе манахарса токту күлмішен бейгі түксе жінәв сәнменде байыртақ